A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor? Dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv da'nqaang daaih yiem naaiv. Mbuo yaac mangc mv buatc mbuo ganh nyei maengc nqa'haav hingv, haaix dauh yiem ndongc haaix lauh. Da'faanh mbuo corc aengx yiem naaiv duqv haih bun cing gorngv mbuo lomh nzoih yiem jienv nyei. Naaiv mbuo gengh laengz zingh Ziouv camv oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, hnangv haaix nor haih goux longx mbuo nyei hmuangv doic, fai mbuo maaih haaix nyungc mouz deic weic haih horv zunv mbuo nyei biauv zong mienh, bun mbuo haih juangc jienv horh norh nyei yiem, taaih baengh nyei yiem wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic mbuo jaa-ndaangc gorngv taux deix jauv nor, mbuo aengx gorngv diqv dien taux gorngv taux mbuo mienh ciuv nyei ziangh hoc orqc. Se gorngv mbuo ciuv, mbuo yietv haiz mbuo zorng sietv naaic mbuo hiuv aqv. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc mangc gaax, mbuo caux mienh camv yiem fai, mbuo zouv jienv lai-hnaangx nyei fai, mbuo zuqc hnangv haaix nor mv bun mbuo haih mingh ciuv zuqc mienh fai zuqc lai-hnaangx. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo zouv lai-hnaangx nyei mienh, mbuo oix zuqc simv nyei orqc, weic zuqc mbuo gorngv waac naaic wuom-nzuih yaac mbiaapv. Se gorngv ciuv naaiv daaih mv zuqc gorngv taux, za'gengh camv haic nyei. Hnangv naaic nor, mbuo maaih janx nyei ga'naaiv buang jienv nzuih se longx nyei. Se gorngv mv maaih, mbuo zuqc baeng lui, mbuo yaac gorngv daaih camv nzunc aqv. Baeng mbuo nyei naaiv lui-jaang faaux daaih buang jienv bun mbuo ciuv nyei yietc zungv wuom-nzuih njiec mbuo ganh, mv mingh fuqv fai puonx zuqc ganh dauh mienh. Fai se gorngv mbuo tiux duqv hingh, mbuo tiux mingh go nyei, bun ninh mingh puonx zuqc ga'hlen, mv haih ndaix daaih taux mbuo nyei ga'naaiv nyanc wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic nor, mangc gaax se gorngv mbuo caux mienh camv yiem, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux weic mv haih zoux daaih bun mienh haiz nqemh mbuo wuov nyungc wuov orqc. Weic zuqc wuom-nzuih naaic ninh haih maaih baengc lorz haaix nyei nor, mbuo simv jienv deix se gauh yaauc jiex orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuc nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo da'nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Meih maiv dungx nzauh, yie oix yiem meih ga'hlen, zuov jienv meih heuc yie tengx, yie gengh a'hneiv tengx meih. Mbuo zoux mienh sai za'gengh kouv haic. Meih qiemx zuqc yie, yie yaac gengh qiemx zuqc meih. Laengz zingh meih hnyouv ndaauv haic, dongh hnamv hnangv haaix, meih gengh bun hnyouv yie buatc. Mbuo nyei yie zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc hnamv hnoi jaa, yaac hnamv i bung mienh muoz. Yie laengz zuov jienv daanh faanv mbuox yie. Laanh jiem zuqc laanh, mienh seix cingx daaih maiv waaic. Laengz zingh meih nyei ndaauv haic, dongh hnamv hnangv haaix, meih gengh bun hnyouv yie buatc. Mbuo nyei mienh seix, duqv ziux tengx nongx ziux jaax, bun laanh hnamv laanh, yaac tov Ziouv gouv jaa-dingh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc hnamv hnoi jaa, yaac hnamv i bung mienh muoz. Yie laengz zuov jienv daanh faanv mbuox yie. Laanh jiem zuqc laanh, mienh seix cingx daaih maiv waaic. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor haih goux longx mbuo nyei hmuangv doic. Nzunc baav mbuo kungx hnamv taux gorngv mienh mv benx, fai mbuo mv jangx taux gorngv mbuo oix zuqc maaih buonc tengx jienv goux cingx daaih lomh nzoih haih juangc jienv yiem. Mbuo gaav laaic zoux gorngv deix gong naaiv yiem dauh dauh mienh zeiz nyei lorqc. Yiem mienh yietc zungv tengx jienv mbuo, mv baac oix zuqc maaih dauh zoux bieiv, maaih dauh dorh, maaih dauh hlorv, maaih dauh nzutv zunv. M'dauh mienh mbuo hnamv daaih haaix dauh mienh? Zeiz nyei, mbuo gorngv daaih camv nzunc aqv, mbuo m'sieqv dorn zoux nyei gong. Mbuo mv haih bienv bun ganh dauh. Mbuo mv haih mingh guaix m'jangc, mv haih mingh guaix fu'jueiv fai domh mienh. Mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz kungx hnamv gorngv, hnangv haaix nor haih diev duqv, hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem duqv taux daic. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv naaiv bun cing gorngv mbuo nyei ga'qiex mv benx aqv. Mbuo nyei hnyouv hnamv waaic wuov bung ndau. Liuz mbuo yaac haiz haaix jangx kungx mbuo ganh kouv hnangv. Mbuo nyei hnyouv maaih ceng mbuo, mbuo nyei hnyouv maaih taaih mbuo ganh, mbuo nyei hnyouv maaih a'hneiv mbuo ganh. Liuz aeqv, mbuo maaih hnyouv daanh mbuo nyei mienh, daanh mbuo juangc biauv nyei mienh, daanh mbuo nyei m'jangc dorn, daanh mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv laaix ninh mbuo mv benx, ninh mbuo lueic, ninh mbuo ciouv, ninh mbuo waaic, mbuo cingx daaih ndongc naaiv kouv. Hnangv naaic nor, da'faanh haaix dauh gorngv oix zuqc diev jienv yiem nor, bun cing gorngv ninh nyei hnyouv maaih mv beuv fai mv buangv eix nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv mv haih fungc zoux, oix zuqc diev taux daic. Maaih deix mienh gorngv hnangv haaix nor haih diev duqv taux daic. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei oix fim yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih gorngv joux waac, mbuo yaac mv haih hnangv nor hnamv. Mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo zuqc daaux nzuonx daaih hnangv haaix nor hnamv gauh yaauc. Mbuo zuqc hnamv gorngv hnangv haaix nor haih goux jienv, tengx jienv dauh mienh, hnangv haaix nor zoux mv haih hoic zuqc ninh. Mbuo mienh zoux sic se mbuo zoux, mienh zoux bun yie mun nor, yie oix zoux bun mienh aengx gauh mun. Mienh zoux bun yie mv a'hneiv nor, yie aengx oix zoux bun mienh jaa, buangh nyei sic gauh hniev yie buangh nyei. Mv baac gengh zien, mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc maaih Ziouv nyei hnamv nor, mbuo haih hnamv taux gorngv, mbuo hnangv haaix nor haih goux jienv laanh mienh, hnangv haaix nor zoux se daaih hoic mv zuqc ninh, hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun ninh haiz njien-youh nyei caux mbuo yiem jienv, gauh kuh yiem jiex, caux mbuo juangc biauv yiem, haiz ninh ganh nyei maengc longx. Buatc liuz laangz zaangc nyei mienh haiz yie ganh duqv auv ndongc naaiv nyei ziangh horngh, mbuo hnangv nor hnamv jiex nyei fai? Oix zoux m'laanh mienh, mv zeiz kungx oix hoic ninh, gorngv waac ziqv, gorngv waac baamz, hemx fu'jueiv baamz, zoux gong baamz, buoz zaux zoux jienv mingh nzuih mv dingh dangh nyei hemx, bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv mv buangv hnyouv mv buangv eix, dongh yie oix zuqc zoux, ninh mv zuqc zoux. Yie buatc gong, ninh mv buatc gong. Yie gu'kuotv mv duqv taapv dangh, ninh naaiv ziangh hnoi zueiz jienv ndau kouv jienv zaux. Mbuo yaac gorngv camv nzunc nyei orqc, ninh mbuo mv buatc, weic zuqc gong-bou muonc se mv zeiz ninh mbuo haih zoux nyei gong. Aav dangh ninh mbuo dongh sin zoux daaih, yaac mv horpc meih nyei hnyouv. Hnangv mba'hnoi mbuo gorngv nor, da'faanh mbuo oix bun ninh tengx mbuo haaix nyungc, zoux haaix nyungc gong, mbuo gorngv mbuox liuz ninh nor, ninh maaih za'eix zoux sueih ninh zoux aqv. Se gorngv beiv hnangv laangc lui-houx, mbuo huaang oix zuqc cuotv jauv aqv. Mbuo gorngv mbuox ninh, yie huaang haic zoux mv hingh, meih daaih tengx yie laangc dangh lui-houx gaax. Mbuo nyei mouz deic se laangc lui-houx. Sueih ninh aqv, mv zuqc gorngv, meih zorqv kuangx lui-houx ga'naaiv naaic, mv nyungc ngaengc nor meih hietv naaiv, mv nyungc mau meih hietv naaiv, lui-guaax meih guaax naaiv, mv deix ga'naaiv dorn naaiv meih zuqc nungx naaiv njapv, liuz meih oix zuqc sou sou fengx fengx dangh, liuz aeqv, lui-houx oix zuqc da'mbienv pui. Pui nyei ziangh hoc meih zuqc hnangv nor mbaih, mv dungx nangc maac jiex ndaangc, oix zuqc ndaauv naaiv yietc ndorqc kuangx yietc norm. Fai mv nyungc meih oix zuqc mv dungx kuangx ga'naaiv aqv, zuov dorh mingh laangc jienv daauh. Fai yaac mv zuqc gorngv, meih oix zuqc zorqv mv deix houx naaiv hniev nyei naaiv dorh mingh laangc mv bung daauh gorn, heng nyei naaiv meih laangc mbu'ndongx, liuz hniev nyei mv deix meih zuqc zorqv waac ga'naaiv njapv hlo nyei wuov deix wuov njapv jienv, heng nyei mv deix naaiv meih zorqv faix nyei nyungc njapv jienv duqv. Mbuo mv zuqc mingh gorngv deix ga'naaiv, ninh la'nyauv haic zeiz nyei saah. Mbuo jangx jienv gorngv ninh tengx mbuo dorh lui-houx mingh laangc jienv daauh aqv gaux aqv. Se gorngv meih maaih ziangh hoc, meih oix dorh nqaang daaih zorc, dorh nqaang daaih tiuv sueih meih, mv baac ih zanc se bun ninh hnangv nor zoux ndaangc. Da'hnangv mbuo gorngv nzaaux yienv nor, mbuo bun ninh nzaaux yienv mv baac mbuo hnyouv hnamv oix zuqc zanv jienv ga'naaiv, zanv jienv wuom, hnangv haaix nor nzaaux bun ninh siepv, bun ninh nzengc. Ninh mbuo maaih ninh mbuo za'eix sueih ninh mbuo zoux. Zoux liuz mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo manc-manc dorh nqaang daaih mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor aengx zoux bun ninh gauh yaauc naaiv. Mv zeiz hnangv nor nor, ninh mbuo zoux nyei gong naaic gengh mv maaih yietc nyungc horpc mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo m'sieqv dorn mangc nyei jauv ninh muonc orqc, mv zeiz dauh dauh mv baac se nzengc-nzengc camv. Maaih deix mbuo heuc ninh mbuo laangc ziangx lui-houx, ninh mbuo dorh mingh kuangx jienv huaav. Zengc njiec nyei ga'naaiv ninh mbuo mv tengx mbuo siou. Mbuo naaiv mbuo dorh mingh laangc ziangx nzengc, waan waan horpc nzengc bun ninh leih go go nor, horpc hnyouv aqv nor, daaux nqaang daaih kuangx lui-houx nyei ga'naaiv, nzox lui-houx nyei ga'naaiv, mbuo sortv sortv nzengc, fioux fioux nzengc liuz dorh mingh don jienv ninh dorngx. Mv baac ninh mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor lorngx ninh mbuo daaih guangc jienv wuov. Weic naaiv ziex nyungc gong mbuo cingx daaih mbuo ganh oix zoux. Mbuo oix zoux nzunc mbuo hnyouv mv nqaai, weic zuqc buatc mienh mv zoux. Hnangv haaix nor gorngv yaac mbuo daaih maaih diuc eix leiz la'nyauv deix nyei lorqc. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv gorngv hnangv haaix nor zoux mv hoic ninh, hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv taux wuov dauh auv, mbuo jangx duqv nyei fai? Cong-Mengh Waac gorngv wuov dauh auv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux hoic, gengh mv zoux haaix nyungc hoic. Liuz mangc ninh jiez sin, mangc ninh bueix njormh, mangc ninh zoux saeng-eix, mangc ninh liuc leiz biauv nyei gong, nyanc hopv lui-houx, mangc ninh paaiv gong bun ninh m'sieqv bou, mangc ninh zoux nyei gong. Camv nyei, mbuo mv buatc ninh jangc dorn zoux haaix nyungc zeiz nyei saah. Liuz nqa'haav laai Ging-Sou hnangv naaic gorngv, ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mv buatc ninh zoux haaix nyungc gong orqc yiem naaiv naaiv. Kungx ceng ninh yietc joux waac naaic hnangv. Mv baac ninh mv maaih yietc joux la'ngopv nyei waac. Ninh mv maaih yietc joux mv buangv hnyouv nyei waac. Ninh mv maaih yietc joux daanh fai maeqv ninh jangc dorn nyei waac, fai ngopv fu'jueiv nyei waac. Weic zuqc m'dauh m'sieqv dorn se benx waac hnamv Ziouv yaac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn. Hnangv naaic mbuo ganh yiem biauv mbuo se benx haaix nyungc mienh, naaiv mbuo nyei hmuangv doic mangc duqv cuotv nyei. Mv zuqc meih ganh youh laangz mingh mbuox mienh, hmuangv doic ganh hiuv. Mbuo hnangv haaix nor goux longx, se oix zuqc zoux longx maiv hoic zuqc ninh. Aengx jiex daaih, weic haaix diuc mbuo hmuangv doic haih bun nqoi doic? Weic zuqc mbuo mv taaih mienh, yaac mv funx mienh caux mbuo daaih dongh wuov biauv mienh. Mbuo yaac mv funx gorngv mienh benx mbuo nyei mienh, fai mbuo benx mienh nyei mienh, fai maaih haaix nyungc mbuo mv funx gorngv oix zuqc juangc jienv. Mbuo nqenx jienv mienh, cih cuotv mienh mingh. Hnangv naaiv mienh caux mbuo yiem deix, mienh yaac mv haih yiem, mv maaih haaix dauh a'hneiv nyei caux mbuo yiem. Mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv zeiz zanc-zanc hnangv loz nor, haaix zanc yaac kungx oix duqv, oix gunv jienv mienh hnangv. Se gorngv mbuo gunv mienh mv jienv nor, mbuo ziouc hnyouv mv nqaai, gorngv mienh mv benx. Mbuo gorngv hnyouv gorngv njiec, mienh maiv ei mbuo, mbuo ziouc gorngv naaic, mienh ngaengc, mienh zoux nyei jauv mv horpc, kungx yie zoux nyei jauv horpc hnangv. Maaih deix mbuo oix zuqc bun nqoi doic se weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv, yaac mv hietv hnyouv mienh. Mbuo guangc jienv ninh mbuo ganh yiem daaih lauh haic aqv, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo kungx ga'laaic zoux gorngv, mv benx haaix nyungc saah, hnangv nor yaac duqv nyei. Mbuo daaih juangc jienv lauh aqv, sueih ninh mv benx haaix nyungc. Mbuo nyei mv benx haaix nyungc naaic dangh baav duqv nyei. Mv baac se gorngv ba'laqc lauh jiex ndaangc nor se ninh mv haih hnangv nor aqv. Mbuo oix zuqc bun nqoi doic yaac weic zuqc wuov, mbuo mv gunv duqv ganh. Mbuo sueih eix zoux, mbuo yaac mv gunv mienh. Se gorngv mbuo juangc jienv yiem, mv baac mbuo zoux nyei jauv haaix jangx mv maaih mienh, da'maaih yie ganh. Mienh yietv oix gorngv joux haaix nyungc, gorngv gaengh cuotv hnangv. Mbuo zungv jaa-ndaangc zoux daaih gauh henv mienh, gauh ciouv mienh, weic zuqc mbuo mv mbuoqc mienh gunv mbuo, mv baac mbuo oix gunv jienv mienh. Maaih deix mbuo mv haih juangc jienv yiem se weic zuqc mbuo mv laengz nyiemc suei. Maaih haaix nyungc aac mbuo kungx hnamv gorngv, yie oix zuqc hingh, yie se benx mv dorngc wuov dauh mienh, hnangv naaic nyungc-nyungc yie zuqc hingh nzengc. Se gorngv hingh nor, ziouc mv kangv yaac mv duqv nzengc nyei. Mbuo mienh mv haih nzunc-nzunc hingh, yaac mv maaih gorngv nzunc-nzunc mbuo horpc nzengc. Ndongc haaix zungv maaih ziangh hoc caux bouc zoux dorngc fai gorngv dorngc nyei. Mbuo mv dorngc naaic mv dorngc mbuo nyei hnyouv hnangv lorqc, mv baac dorngc mienh. Mienh yaac fih hnangv nyei, mv dorngc leiz, mv dorngc haaix nyungc, mv baac ninh dorngc mbuo, weic zuqc mbuo maiv oix. Hnangv naaic fu'jueiv oix zuqc kouv, zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc kouv, weic zuqc domh mienh maiv haih horh norh nyei, horh kix nyei yiem. Aav dangh nzeng jaax, aav dangh mborqv jaax, dangh mborqv ga'naaiv. Juangc jienv yiem deix yaac buatc kouv gormx fiungc aqv. Yietv bun nqoi liuz nor, fu'jueiv oix guangc mv bung yaac mv haih guangc, kungx hnamv nduqc dauh yaac mv haih hnamv. Hnangv haaix ninh zungv daaih i bung hnamv. Fu'jueiv naaic ninh mv haih gorngv ginv hnamv dauh liuz nzorng wuov dauh. Cuotv liuz gorngv wuov dauh gengh ba'laqc zoux sic daaih jiex ndaangc cung. Fu'jueiv zungv jangx duqv nyei, ninh mbuo zungv hiuv nyei gorngv ninh mbuo nyei domh mienh hnangv haaix nor zoux. Maaih deix ninh maac zoux mv horpc, fu'jueiv yaac hiuv. Maaih deix ninh diex zoux dorngc, fu'jueiv yaac hiuv. Ninh mbuo maaih dorngc mv oix nyei, mv baac nziaamv-fei ninh mbuo mv haih pitv dangx. Hnangv haaix nor fu'jueiv daaih hnamv i bung domh mienh nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx nzaeng liuz heuc fu'jueiv tengx mbuo. Fu'jueiv mv haih tengx haaix dauh, weic zuqc i bung zungv benx ninh nyei domh mienh. Maaih deix mienh bun nqoi doic se weic zuqc ninh mbuo oix maaih jaa, fai oix lorz jaa, orn jaa daaih weic sai liangx mienh hnangv, mv zeiz maaih hnyouv za'gengh oix gapv jienv juangc jienv lomh nzoih yiem. Mbuo sai liangx mienh nyei ziangh hoc gorngv yie mv baac maaih nyei, yie lorz duqv daaih, yie ganh haih duqv nyei, weic mv bun mienh gorngv doqc mbuo fai mangc piex mbuo. Oix zoux daaih hnangv mienh nor, kungx hnangv nor hnangv, mbuo nyei gorn-ndoqv mv zeiz yiem Ziouv daaih, mv zeiz weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh nor. Mbuo juangc jienv yiem naaic mv maaih haaix nyungc mueiz, mueiz yaac gunv zoux gunv zaamv. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor jiez gorn, mbuo weic haaix diuc orn jaa. Mv zeiz gorngv yie ganh hnamv daaih, yie ganh oix, liuz aeqv, zorqv ganh nyungc cuotv mingh, naaiv yaac mv tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo mv haih juangc jienv yietc liuz yietc seix yiem. Maaih deix mienh mv haih yietc liuz juangc jienv yiem se weic zuqc jaax-nziouv mbuo mv duqv hnamv longx, mv duqv hnamv ndaangc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, liemh zeih buatc, liemh zeih longc. Hnangv nor longc daaih, nqa'haav hingv maaih dongh wuov mbuo mv horpc nyei dorngx, mbuo ziouc oix bun nqoi aqv. Mv baac mbuo jangx jienv lorqc, mv gunv meih liemh zeih buatc fai buatc daaih lauh, mbuo mouz laanh mienh zungv maaih dongh wuov mbuo mv oix nyei dorngx. Se gorngv mbuo kungx mangc dongh wuov mv horpc hnyouv nyei dorngx nor, gengh naanc duqv yiem. Mv baac se gorngv mbuo aengx daaux nqaang daaih mangc ninh longx nyei dorngx, ninh tengx duqv mbuo nyei dorngx, naaiv se longx haic nyei. Weic zuqc mbuo mienh mv maaih haaix dauh haih daaih tengx meih nzengc. Mbuo ganh oix zuqc tengx mbuo ganh. Haaix nyungc yaac baac mbuo ganh zoux duqv gauh yaauc jiex. mienh daaih, mienh tengx borng deix baav, naaiv yaac longx nyei. Se gorngv mienh mv haih tengx yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc yie hiuv mi'aqv gorngv yie ganh haih zoux nyei. Hnangv naaic mbuo jaa-ndaangc oix longc mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mienh daaih, mienh yaac mv haih daaih div meih nyei nyungc-nyungc nzengc, weic zuqc mienh yaac benx baamh mienh, mienh yaac mv zeiz Tin-Hungh. Mbuo ganh oix zuqc hiuv taux norm dorngx liuz oix zuqc nyunc gorngv zeiz nyei. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv haih zoux nzengc nyungc-nyungc dongh wuov mienh oix nyei, fai mbuo yaac mv haih zoux horpc nzengc mienh nyei hnyouv. Da'hnangv mbuo mv haih horpc nzengc mienh nyei hnyouv. Mienh zoux nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo maaih nqemh nyei mv oix. Mv baac naaic se mv zeiz gorngv nyungc-nyungc nor maah, se nyungc baav hnangv. Hnangv naaic jaa-ndaangc mbuo longc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc zaangv duqv wuonv, zaangv duqv longx nyei. Mbuo mv dungx bungx lorz. Se gorngv mbuo haaix zanc bungx nor, ninh ziouc haih mbaang nzengc. Mbuo zuqc zaah mangc mbuo sienx nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, cong-mengh nyei jauv, laangh fim nyei jauv, caux mbuo oix nyei, maaih ziex nyungc mv fih hnangv yaac mv fih ndongc. Hnangv naaic mbuo mv haih bienv bun mienh nzengc, mbuo ganh yaac zuqc hiuv. Mv baac mv zeiz gorngv kungx gorngv jienv mbuo ganh, guaix jienv mbuo ganh, fai hemx jienv mbuo ganh yiem. Mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv yiem mbu'ndongx, Ziouv hiuv duqv mbuo mienh, Ziouv hiuv duqv ninh yaac hiuv duqv yie. Hnangv naaic haaix nyungc mbuo haih simv duqv mbuo simv. Mbuo oix zuqc gorngv nyei nor mbuo gorngv longx bung ndau. Nzunc baav mbuo zuqc tov zuiz. Nzunc baav mbuo yaac mv gorngv haaix dauh dorngc fai mv dorngc. Mbuo laengz dorngc ndaangc. Meih ganh hiuv nyei gorngv meih horpc zuqc zoux nyei haaix nyungc. Maaih deix laaix mbuo nyei ga'qiex zoux bun mbuo haiz mv oix caux mienh gorngv nyungc waac. Maaih deix mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo yaac kungx ngaengc jiex wuov dauh, kungx bun mienh muangx mbuo, mbuo zungv yietc joux yaac mv muangx mienh. Mv baac se gorngv mbuo juangc jienv doic yiem naaic, mbuo za'gengh oix zuqc wuotv mbuo puix mienh nyei. Meih wuotv deix, yie wuotv deix, mbuo ziouc haih juangc jienv yiem. Mv baac se gorngv mbuo souv jienv ndengh zaqc nyei, kungx wuotv mienh daaih ziouc meih hnangv, mienh yaac kouv. Fai se gorngv mienh ndengh zaqc nyei, mbuo ganh kungx wuotv mbuo puix mienh yaac kouv. Mv baac ninh mv haih maaih nyungc mienh lorqc. Nzengc-nzengc camv haaix dauh laengz wuotv haaix dauh ndaangc. Se gorngv yie laengz nyiemc mau ndaangc, yie wuotv daaih puix meih, yie manc-manc puix yie daaih. Ninh buatc mbuo puix jienv ninh daaih nor, ninh ganh yaac oix wuotv ninh ganh manc-manc puix jienv mbuo daaih. Mv maaih haaix dauh gorngv mbuo longc nzengc qaqv zoux longx bun ninh mbuo, ninh mbuo longc qaqv nyei zoux doqc mbuo naaic mv maaih. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix nyei ngaengc, ndongc haaix nyei ciouv, mv baac da'faanh mbuo hnamv longx nyei, zoux longx nyei, suonc nyei, mbuo zungv haih noic duqv ninh mbuo caux mbuo hnamv nyei jauv fih hnangv. Mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc, oix zuqc longc cong-mengh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo mv zuqc zanc-zanc ngaetc jienv m'jangc dorn fai zoux fu'jueiv nyei sic. Gong mbuo ganh yiem mbuo yaac haih zoux, dorh jienv fu'jueiv mbuo yaac haih zoux, maaih ninh mbuo yaac haih zoux, mv maaih ninh mbuo yaac haih zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor nor gauh yaauc jiex, weic zuqc mv maaih haaix dauh haih daaih. Hnangv jangx mv maaih laanh mienh nor mbuo ziouc naanh ziangh aqv. Se gorngv haaix nyungc mbuo yaac bangc ninh mbuo nzengc. Hnangv nor ziex doix mienh, maaih deix ninh mbuo zorqv yietc zungv nyei gong bun yietc dauh zoux nzengc, wuov dauh yiem mv yiem nor, za'gengh naanh haic nyei. Mangc haaix yaac mv zeiz, kaux haaix dauh yaac mv zeiz. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc goux longx, mbuo ganh zuqc fiqv longx. Hnangv ninh mbuo gorngv nor, juangc jienv yiem nyei ziangh hoc mbuo oix goux jienv mbuo hmuangv doic, mbuo hnamv nyei jauv naaic kungx hnamv longx wuov bung ndau. Mbuo kungx daav kuv za'eix. Hnangv haaix nor zoux ni? Yie zuqc zoux haaix nyungc weic bun ninh maaih njien-youh? Se gorngv ninh mingh zoux gong, fai ninh cuotv ga'nyiec mingh zoux haaix nyungc yaac zeiz, ninh nzuonx biauv nyanc hnaangx nor, yie zuqc zouv haaix nyungc lai zuov jienv ninh, fai mv zuov mv baac yie zouv daaih liouh jienv ninh, bun ninh taux biauv hnyouv sie yaac maaih hnaangx nyanc. Fai maaih wuom maaih zaah, dongh mbuo hnamv daaih ninh oix nyei ga'naaiv, mbuo liuc leiz ziangx bun ninh taux daaih ninh maaih nyanc maaih hopv. Fai mienh yietv taux biauv daaih, mbuo zuqc mingh mangc gaax, maaih haaix nyungc mbuo tengx jienv bou njiec duqv nyei fai. Bou njiec daaih mbuo zuqc tengx ninh zorqv ga'naaiv hietv sung mingh. Haaix nyungc ga'naaiv hietv haaix, mbuo ganh dorh mingh siou-siou sung mingh. Liuz zorqv mbuoqc mingh siou jiex. Mbuo maaih ziex nyungc zoux duqv nyei. Mbuo haih zanc-zanc fu-sux nyei mienh se mbuo ganh nyei cai. Mbuo haih zanc-zanc liuc leiz ninh mbuo nyei mienh se mbuo nyei cai. Mbuo haih zanc-zanc hiaaux suonc fai tongx nimc taaih ninh mbuo se mbuo ganh nyei mienh. Fatv jiex wuov dauh aqv. Nyiec nyei mienh lauh lauh taux nzunc. Nyiec nyei mienh longx ciouv hnangv haaix meih mv hiuv. Mbuo kungx a'hneiv nyiec nyei mienh zoux longx bun ninh mbuo, maaih haaix nyungc mbuo bun ninh mbuo. Mv baac mbuo ganh nyei mienh dongh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx buatc nyei mienh, mbuo haiz zaamv, mbuo haiz mv maaih haaix nyungc mueix. Mv baac gengh zien ninh benx yietc dauh dongh Ziouv bun mbuo juangc jienv biauv yiem, mbuo zuqc maaih hnyouv goux mangc ninh, mv dungx bungx lorz. Mbuo nyei hnyouv kungx hnamv taux oix zoux kuv sic, oix zoux longx nyei bun ninh, mv nzauh heix yie ganh ndortv buonv, mv nzauh heix gorngv naaiv dangh yie gauh kouv ninh niaa, naaiv haaix nyungc yie ganh zoux hnangv ninh zungv maaih gong zoux aqv niaa. Mv zuqc liouh gong bun mienh zoux orqc. Gong naaic meih liouh daaih, aav dangh mienh mv maaih ziangh hoc zoux ni, fai dangh mienh ngaih dangh zaih jiex ndaangc mingh ni, fai liouh dangh aav dangh mbuo ganh yaac daaih zuqc zoux nyei. Hnangv naaic naaiv maaih haaix nyungc gong zoux duqv gunv zoux jienv mingh. Mbuo fu-sux ninh, mbuo mangc jienv Ziouv fu-sux. Hnangv nor nor, mv maaih haaix dauh haih ngaengc Ziouv lorqc, weic zuqc mbuo mangc jienv Ziouv zoux. Ziouv benx mbuo nyei mbaeqc, dongh mbuo gingc ziangx, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo mangc jienv ninh zoux. Hnangv nor nor, yie zoux 10 nyungc, mienh yietc nyungc mv muoqv, yie yaac mv maaih dorngx ngopv, yaac mv oix ngopv. Mv zeiz gorngv youx haic mv oix ngopv, mv maaih haaix nyungc waac oix zuqc gorngv, weic zuqc mbuo yiem Ziouv nza'hmien zoux liuz mbuo ganh hiuv duqv mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei. Ziouv yaac oix duqv zipv njang-laangc yiem mbuo zoux nyei zungv gong orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo mangc daaih ziangh hoc yaac aav lamh nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv njiec taux mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo daaux nqaang daaih, mbuo aengx manc-manc hoqc jienv mingh wuov douc oc. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 Waanv. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.